Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Huriana hinalongan itu hatta Yesus Kristus. Talumo bima nang diamang dainang na mengikuti par minggu di marhite live streaming. Tapasada marohatala memuka parsuarata roh tuata di bagasa sadarion. Marede mahita sian bukoy dan nomor sia ayat sada dohot ayat na paduahon.
ayat na paduahon ramay ta jongjong. Marhite-hite guarni debata ama, dot guarni anak ta Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tod di perbadia, na tumo palangit dot tanoon. Amen. Songonod dohatan ni Tuhan Yesus, martua ma akan na mawas malemi da hati goran, ay pabosuro do na sida. Martua ma akan na iyas todi, ay idaw na sida do debata haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata ama namin na di banua gijang. Hupang idohami tuho, sa lehom matuhami tordi ni hasitongan dohot dame. Asa takkaso botohami nasa lomoni roham. Jala urupi mahami mangulahoni siyan nasa gugunami. Marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hudul mahamu. Tangong kamu patik tindakan tadi minggu tasadarion, imana tar surat sian buku poda opat, mamuk kami sian ayat 10 tolu sa rodi 10 opat. Marsiti opat tu pangadara maho, unang pasita dingi, saya topi mai ay ido hanguluamu. Unang paihut dalan niya kaparjahat, jala unang mardalan niho, idalan ni parjahat. Ido sana atong rak mangidogogo may tatutuhat ta debata lau mangulahon na hombar tu patik nai. Ale Tuhan debata say pargogoy mahami mangulahon na hombar tu patik mi. Amin.
tulurak may da jongjong. Tarsungon hasumba Tapauduk maruhat talau manopo ti dosa tanah godangi, tua dopan di debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami Tuhan Yesus Kristus. Odo debata pargugu na suatu dosan, sitopa na sana adong. Paruhum na tigor, na manghumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopo ti dosa nami, akan nahu ulah hami marhitesian pangaleson nami di patikmu. Ima marhitesian tubuh-tubuh ni roha nami naroai, nang sian pakai tion nami na soture. Rodi panguluin nami dihisap-hisap ni roha nami. Natama situ roho na uhum hami ala ni dosa nami. Alai natarsal bagi do hami nuaing ala ni. Asim rohan di hami ale debata nami. Perdengan bahasa jala parasi roha doho. Ala ni anak hakola ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluna. Jala suruh mator di perbadia tu rohan nami be. Asa tarbain hami mengului ho di bagasan hati goran. Dohot habadiaon. Gabe saat hami tu hanguluan na sora suda. Na pinar baga-bagam. Diak kana porsia di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuha sesani dosata. Molotung adong anangis namar dosa. Adong do pangodiat tadi amai. Ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai. Jali ibana do pardengganan taringot tu dosata. Alai dada horan taringot tu dosata. Dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapom ma di debata na di gijang. Amin.
Hatani debata turpuk epistel di minggu sadarion. Imana nenet sian buku Parjamita 2 mamuka mesian ayat 10 lalu satro di ayat 20 tolu tajahama masih kasorin. Jadi marbias-bias rohaku mida saluhut ulaun akan nahu hangaluton di hasianganun. Alaikot tadi kondoku doi di jolma naro sian puriku. Dungi marbalik marohaku naing marpadelean nian mida saluhut ulaun akan hangaluton di hasianganun. Ayahan nama persaulian ni jolma sia sude ulaun do sian domdam ni rohana taringut tunani hangaluton na di hasianganun. Olat ni dosahatna martua doakan atu mangion hatani debata jalanau peopsa. Amin.
Mare de meita. Taha tidak ko maha porsiaw tay, songon na hina tindak ko ninungan taha porsiaw ni sandok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumapalangi dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabe siya to di porbadia, adorang swabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman silatus nama ditarpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tu bono toru ding dita na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosa ni di sima ibana pa imamulak sogut tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea dito di porbadia jala adong sada huria na badia huria hato paneha Kristen akka na badia do di hasesani dosa do di hatai na madok mulak mangulu masugod daging halak nong mate do di hanguluan na sora suda amen. Oras di tasalutna. Tikting namasa di Huriata di Bagasan Mingguon, Minggu Papituhan Dung Trinitatis 21 Juli 2022, Habisuhon Nasian Ginjang. Nomor 1, Guarni Minggu, ya Guarni Miguta Sadarion, ima Minggu Papituhon Dung Trinitatis na marrapatan Hasitolu Sadaon di Debata. 2. Nasorang. Di hari Minggu tanggal 10 Juli 2022, nunga di basa-basa ontu hatta sadadak danak bahwa di keluarga Stephen Orlando Panjaitan, Meika Audina Boru Purba, maringanan di Kampung Perigi, Kafling 2 nomor 106 Sawangan, Depok, Banjar Kampung Perigi, Hipas Dodak Danaki, Suang Songoni na Natotasna. Di hari Selasa tanggal 26 Juli, nunga di basa-basa untuk atta sadadak danak bahwa di keluarga Mahisa Dian Diptia, Dotinata Irdiana Yulianti Boru Sejabat, maringanan di perumahan Taman Kedaung, Jalan Melati Raya B1 nomor 13, Banjar Jurang Mangu, Pondok Aren, Hipas Dodak Danaki, Suang Songoninang Natorasna. 3. Ruas Natamba, mulai Sadarion Minggu tanggal 31 Juli 2022, nunga di Jalo Gabe Ruasni Huriata. 1. Keluarga
Martua Marianto Sihombing, Eskom, Inata Monika Boru Panjaitan AMD, Maringanan di Komplek Hankam, Jalan Bintaro Permai, 1 nomor 29 Bintaro, Pesanggerahan, Jakarta Selatan, Banjar Bintaro Kodam Depsos, Narosian GKPI Resort Jambi Wilayah 8 Sumbaksel. 2. Keluarga Feraden Haris F. Manalu, Inata Dumaris Boru Sinurat, Rap Dohot 2 Dakdanak, Sada Bawa Dohot Sada Boru, Maringanan di Jalan RC Veteran nomor 88, Bintaro Pesanggerahan, Jakarta Selatan, Banjar Bintaro Kodam Depsos, Narosian HKI, Batang Beruh Resort Sigalingging, Daerah 4 Dakota atau Dairi Karo Tanah Alas, Sumatera Utara. 3. Keluarga Chandra Humalapardosi, Vivi Radika Manggisitua Boru Hutasoit, Rap Tolu Dakdanak, 2 Bawa Sada Boru, Maringanan di Jalan Jati Indah nomor 103P, Pondok Pinang, Jakarta Selatan, Banjar Pondok Pinang, Pondok Indah, Narosian HKBP Sentosa Resort Samarinda, Kalimantan Timur. Nomor 4, mulai Sadarion Minggu tanggal 31 Juli, Nunga di Jalo Gabe Ruas Nagok di Huriata, Ima keluarga Frederico Samuel Matondang, Inatamika Tania Valencia Boru Napitupulu, Rap Dohot Sadadak Danak Bawa, Maringanan di Jalan Bintaro Permai, Jalan Bintaro Permai 2 nomor 9B, RT 006 RW 001 Bintaro Pesanggerahan, Jakarta Selatan, Masian Banjar Bintaro Kodam Depsos, Narosian Gereja Bethel Indonesia. Nomor paton Ima Gabe Ralat na tarsurat di Warta Jemaat. Tu ruas na tambah dipangi dua hami mat asa jongjong hamu amang inang. Mau lihat ya. Nomor 5 Namar Bagas. Tikting Paduahon, Naeng Manjolo Pasu-Pasu Parbagason Madongata, Fernando Bunaire Sirait, Anak Niamata Dr. Andes Verdi Poltak Halomuan Sirait MSI, Tubuni Nata Mas Diana Boru Gurning, Maringanan di Jalan Johari Y2 nomor 24, Tanah Kusir, Kebayoran Lama, Jakarta Selatan, Banjar Kampung Perigi. Ruasni HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama, Dohot Orwana, Krista Sabatali Boruni Amata, Joseph Widodo, Tubuni Nata Maria Yani Maharti, Maringanan di Jalan Raya Kelapa 2 nomor 10 RT 03 RW 01 Kebonjeruk, Jakarta Barat. Ruasni HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 6 Agustus 2022 di Gereja HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama, mulai pukul sia waktu Indonesia bagian Barat. B. Tikting Paduahon, Naeng Manjalo Pasu-Pasu Parbagason Madongata, Nanda Efrata Sitanggang, Anakni Amata Sintua Parningotan Sitanggang, Tubuni Nata Helvetia Boru Sembiring, Maringanan di lingkungan Pardomuan Nauli RT 001 RW 002 Kelurahan Padang Matinggi, Kecamatan Rantau Utara, Labuan Batu, Sumatera Utara. Ruasni HKBP Ebenezer, Resort Rantau Prapat Kota, Dohot Orwana Irvin, Talenta Hasian Boru Sitompul, Anakni Amata, Albert Richard Honda Sitompul, Tubuni Nata Suci Andayani Nahinan. Maringanan di Jalan Garuda nomor 37 RT 005 RW 010, Komplek Perhubungan Kebayoran Lama, Jakarta Selatan. Ruasni HKBP Resort Kebayoran Lama. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 6 Agustus 2022 di Gereja HKBP Ebenezer,
Resort Rantau Prapat Kota mulai pukul 10 waktu Indonesia bagian Barat. Saya di Pasu-Pasu Tuhatama Dongatan Nanaing Manjalo Pasu-Pasu di Parbagasoni. 6. Namonding. Di hari Kamis tanggal 28 Juli 2022, Nunga Maraujung Ngolu Sada Ama Margoar Rantol Lumbantoruan marumur 86 tahun. Pardihuta Nainata Tiam Syah Boru Simanjuntak Nahinan. Maringanan di Komplek Perhubungan Jalan Garuda nomor 20 RT 02 RW 010 Kebayoran Lama Jakarta Selatan. Laos diari sadari Ido jenazah di Parborhat tu Bona Pasukit di pemakaman keluarga di Siborong-Borong Sumatera Utara. Tabuan ma di Tangyakta Asatumibul Tarapul Rohana Sida. 7. Padidion Nabadia di hari Minggu tanggal 7 Agustus 2022 di Parmingguan pukul 10.30 WIB Patupaoni Huriata do Padidion Nabadia Pinaboton tuak kanatoras na ianak kota nanaing parsidohot di Padidion Nabadiai Asaro nasida mendaftar tu situa Bajar Nabe dohot melampirkan fotokopi akta nikah dohot akta lahir di Dakdanaki. Marguru tardidi di Patupa di hari Kamis tanggal 4 Agustus 2022 pukul 10 WIB maringanan di konsistori di Gerejata. 8. Perubahan jadwal Parmingguan mardomu tu perayaan ulang tahun ni Gerejata 57 tahun di hari Minggu tanggal 14 Agustus 2022 Parmingguan pukul 7.30 WIB dohot pukul 10.30 WIB di Pasada Gabe masuk pukul 8 waktu Indonesia bagian Barat. Parmingguan pukul 15.30 WIB dohot hot do Mardalan Songon Nasomal. Nomor 9. Undangan rapot panitia tahun kesehatian ulang tahun Gerejata Pal57 dohot Pesta Gotilon 2022 Sadarion Minggu tanggal 30 sada Juli 2022 dung sidung Parmingguan na paduahon Patupaoni Huriata na rapot maringanan di Aula Sopo Praja lantai 2. 10. Studi lapangan Kombar tu surat Natajalo Sian STT Pematang Siantar Taringot tu studi lapangan Ima Ianakoni Huriata Namargoar Yeskiel Frederick Pandapotan Pasaribu Marsohot Masadarion Ulaun Pakobasion Ianakota di Huriata HKBP Resort Kebayoran Lama. Mauliatema di Tuhata Boy Ianakoni Huriata Makobasi Ulauni Tuhata nama masu-masu. Di Pinginangi Doma di Hamuasa Jongjong. Song 5 hujaon Hamid Tiktingon Tuata nama undungani hita salutna horas. Mare de Meiza.
Dami ni debata na sumurung siyan saluhut na roha, ima mangaramoti akkati-ate dohot pikiram muna, di bagasan Kristus Jesus tuhattay. Amen. Hurian itu hatta na marlas ni roha di bagasan tikion, huhilala macedengkado adorak somasuk kita tujamita, pinatadaho jolo, diri niba di son, asa unak pola suku-suku kamu isedo padita na marjamita di juluan. Guarhu andar gomos mangaranap perlindungan pasaribu. Gajang do dilion na tua-tuai, jala guar batak do sudi, danga dong guar barat rupani. Mangula do hami sonari di United Evangelical Mission di kota Wuppertal di Jerman. Songon Kepala Departemen Pelatihan doho pemberdayaan. Inata Dr. Reni Boru Panjaitan di bahasa-bahasa Tuhatta do dihami tuluhala danak bawa simatua marga Panjaitan, simatua Boru Sinaga, dainak pangit tubu, Boru simatupang siaturi. Ima joloate perkenalan siya kami buhay matapagajangan non duksidung jamitaon manang duksidung permingguan. Jadi horas ma tuhita saluhut na. Hurian itu hatta barita las niroha, barita nauli, nasahat tuhita di bagasan mingguon, ima natar surat di surat ni si Jakobus biddu tolu ayat 10 tolu sahat rodi ayat 10 alu. Jakobus biddu tolu ayat 10 tolu sahat rodi ayat 10 alu. Hujahahom ma tuhita. Ise hamu nabisuk jalan napatas maroha, siya denggan ni parangena ma di pataridaho ni bana akka ulaonna marhite-hite halabohon ni habisuhon. Alai molo ditiop pamu pangiburuon na paet dohot hatok karon di bagasan rohamuna, unang mapuji hamu dirimuna maralohon hasitongan huhut margabus. Dadai habisuhon na rosyang gijang na siya tano doi siyan rohani jolma siya sibolis. Ay iya disi pangiburuon dohot hatok karon, disima hagaoron dohot sadok ulaon hajahaton. Alai anggo habisuhon na siyang gijangi sadok na bottor doi olo mardame labok panguloy gok asini roha dohot parbue hadengganon dao siyan hagangguon nang pangatsion. Alai di bagasa dame do disaburhon parbue hatigoran diakka na mangulahon damei ido sahatna. Hurian itu hatta adong do pasa di halak batak napit tu habisuhonon ima ijuk di para-para hotang di parlabian nabisu na punahata naoto panggadisan. Jadi anggo di halak Batak jolma nabisuk ima namalomak katai. Ido anggo di halak Batak.
dak pola rikot gelar manak tibbo persikolaan ujui asa didok nabisuk asal mamalo marmocca dohok makkatai. Ido alana tartorop hitalak Batak na mangula di dunia hukum. Tongma alaniom mai. Ay molo binereng di televisi, olodo akka pengacara Batakido na say marsoal. Hita sama hita do na marsoal, dohok beradu argumen. Hape akka peserta na asing, siya suku na asing, tabo di bereng nasida hita na marsoalon. Di jolo ni pemirsa. Jadi alani bisuk na hitalak Batak, tongma gabe masa ma pangalaho na mangototoi. Mangototoi jolma hita. Adong mamuse didok horas na mangototoi, horas na di pautoto. Jadi tongma bagian ni habisuhon ni halak Batak do tongon. Memang go dihita halak Batak tong marsitutu do akana tua-tuata na jolo laho pasikolahon ni anakon na sahat tu tano parserahan. Udang do rasyak kita sonarion di paborhat akka natorasta na jolo sahat tu kota Jakartaon. Ido alana adong ede na mangedehon hugogo pe matsari arian nang bodari laho pasikolahon geleki. Odo semangat hamajuon di halak Batak. Laho pasikolahon geleki. Dinganan nasing simbol ni habisuhon imagelar manak titel persikolaan. Jala jok-jok do sonari titelon gabe sekedar prestise. Hari ada sahak tuna di pagadis-gadis do titelo sonari asal maboi dapot gelari. Jala molo hubege sonari marsak do hubege akana toras ni yanakon laho pasikolahon yanakon na. Laho sikola tu perguruan tinggi. Soholat tibo ni uang kuliah. Alelaus doho do maol mangalului persikolani. Gabe tubuh mangusai suku-sukun bahwa nakka parhepeng nama nabui kuliah. Anggo mamereng tibo ni uang kuliah di Jakartaon doho di Indonesiaon. Hape ia di piga-piga negara maju isarani di Jerman rupani macai murah doang uang kuliah. Ala dinasida pendidikani is power wena, kekuatan do pendidikani. Jadi unang adong ia nakon nasobui sikola. Nak pepogos natorasna so tunggabe sudah nasida sikola holan alani kondisi parhepengon. Anggo di San, anggo di Jermanan naso olo do sikola. Dang nasobui. Alani hamunak kadongan adong do dua pangajarion nama cearga naing buanota mulak duk sipul parmingguan songon jol manamar bisuk kita. Aha do lapatan na habisuhon. Apakah arti hikmat? Apakah arti kebijaksanaan? Naparjolo hamunak kadongan dada teori habisuhon nasyang gijangi alai siulahonottodo. Kebijaksanaan bukan hal yang dipelajari, tapi yang dilaksanakan. Molo tajaha takkas turpuktaon, adong do dua ragam ni habisuhon. Naparjolo habisuhon nasyang gijang. Dohot nasyat tano, didok di ayat 15. Jadi habisuhon do guarni sude, alai sada masya gijang, sada masya tano. Dohonon do habisuhon sahalak nanok tibo parsikolanna. Gajang titelna. Jala sahak tunagabe guru bolon, manang profesor ribana. Boy do marbisuk halak alani hapangkatonna, manak pangulaon na rupani, songon manager, songon CEO, manang gabe pejabat. Alelungud do rohatta hamunak kadongan marnida alas yanak kajol manabisukido nama persilakot tu hatta Yesus. Songo si boto surat halak parise. Dang halak naoto anggo si pariseon. Halak nabisuk do. Alai orang yang pandai dan orang yang bijaksana itulah yang justru menyalibkan Tuhan kita Yesus Kristus. Debas yang Nabi Sukido mabahin bom atom gabe ribuan jolma mate di Hiroshima do Nagasaki.
Deba sian nabi sukido na mabahen ala porang na pinakke ni jolma laho pamatehon dongan na jolma. Deba sian nabi sukido na jot mabahen hagaoron din na di tonga-tonga ni huria ninna deba akkadongan. Heado hubege sahala inalansia madok tuau malo jala parpangka na tibodo paditanami anak namion. Alai dakya labok makkatai tuau. Jala se songgak tu iba nanaong matuaon. Gabe haci rohani na tua-tuai nakpe parpangka na tibo anak naon. Alai hamunak kadonga totu gumodang dua kanauli na pinatupan yak kadongan nabisuk sotung di berek kamu habisuhoni holan sian konotasi na negatif. Godang doa kanadenggan na pinatupa di bahen habisuhoni. Habisuhoni do na mabahen tubuh vaksin COVID-10 sia. Gabe boy hita marminggu sahat tu tikion. Ayang goso jupang dope vaksin ra hola dijabu dope rahita boy marminggu. Alani habisuhoni do gabe murah hita berkomunikasi dohok mar video call. Dohot akka keluarga nak si sohota di bona pasogit rupani. Gabedak pola iko say habang behita tu bona pasogit. Hola mar video call ay buado kabarmu. Ngabu hita sokonon. Huingo do na jolo ikon manuhor pulsa telepon do iba ganuk minggu asa boy mar telepon tu inata di Indonesia. Arga biaya telepon. Anggo sonari urado sude. HP sonari gabe jok do hita mamakke fasilitasi. Tabu tapakke video call. Tabu hita mamakke komunikasi ih. Hariada gabe jok do sonari mosok silop paon. Ala tabu hita manoton film Korea rupani. Dohok mar video konferenson. Gabe lupa hita natongon mangalopa do hita. Tabereng do hina maju ni teknologi kedokteran. Gabe lam gajang umur ni jolma. Ay molo pinarohaon akka umur ni akkadongan lansia di Jerman. Rata-rata marusia 80 tu 100 tahun nama umur di jolma isan. Jadi molo pinarohao kan molo dijahat tik isan nama rulak tahun. Sia dui sia 15 tahun. Naya dui sia 17 tahun. Beh, memang hebat dok. Umur 25 tahun pe mabuah mobil lo pe halaki jala kacang muse. Gabi baru na tarok tohon. Alai habisuhon na siya gijangi dada urusan ijazah hon hamunak kadongan. Dada urusan titel. Dada urusan tiboni karir manang eselon. Dang habisuhon na siya gijangi. Alai pangulaod di tonga-tonga ni keluarga. Pangulaod di tonga-tonga ni huria. Songoni nang di bangsota. Ido tadda ni habisuhoni. Ayat 10 tolu di dok. Sia denggan ni parange nama di pataridahon ibana akka ulaonna marhite-hite halabohon ni habisuhon. Jadi hamunak kadongan oddo tadda ni halak nabisuk na marharoan sia Tuhani. Denggan parangena jala nalabok. Tanda orang bijaksana menurut firman Tuhan pada hari ini adalah yang baik kelakuannya dan yang lembut tutur katanya. Itulah tanda orang yang bijaksana menurut firman Tuhan. Domu tu tema ni habisuhonon, huingo do padohan ni amata sekretaris jenderal HKBP, padita Dr. Victor Tinambunan. Nama dok, tadda ni habisuhon ikon malua mahita sian sipitu J. Dakwoto manang nahya di begi hamu ahado sipitu Jon. Odo tadda ni halak nabisuk malua sian sipitu Jon. Naparjolo malua mahita sian J naparjolo ima jogal. Ia halak na jogalon ima na sosiat tata. Tung manangise pe mandokata dang ditangi honon. Padita pe mandokata modohodok don. Tarsongo joga jagal rupani. Nunga tolu jom di lopa. Saitong songo ban di motor daktar harap. Omma jol mana jogal.
Napaduahon jugul. Halak na jugul daktaroraan. Saya ditutun lomoni rohana, lomona nakpe naik tu hamagoan. Unak saya tu hori hamu togeli, dakuoto adong dope togel di hita sonari. Parmaraan do isian ningon, ale saya tidak dati, imana jugul. Tu gereja pe ibana marminggu saya tu togel rohana. Di ibana godang nomor 2, nomor diedei, anggo rohana madok, bah songon godang nomor 2 te diedeon, kode alap don. Odo na jugul. Napatuluhon jukat. Ingot tamu ate. Jogal, jugul, jukat. Na jukaton ima halak na solas rohana marida na denggan. Say segani doy, denggan bangku ni gereja do dinding disurati mai, digorgai mai. Dang lomo rohana mamering na denggan. Dida suasana ni halak ramos marparbue daguran namay. Tarodo jolma na jukat. Napaupaton ima jumarojor. Jumarojor. Ang wak na tua-tua di bawah dorate. Hado jumarojoron. Halak na jumarojoron, tung manangaha di jama sega. Tung manangaha di jama sega. Tolu piring dibasu, 2 maropok. Dipinjam sepeda motor tiki dengkan dope dibuan, ale dung mula diojar-ojar nama. Soboi be mangulu masinna. Omma asalaha di tiok sega. Napalimahon juking. Halak na jukingon maol pakulingon. Ora samang buru ninna. Songon rupani huhuk tarserom alai burju ni roha mawak kulingi. Sia dia dalan namang buru mau. Odo na jukingon. Ay dakya hualap na borum. Manigor songon ido dohonan ni songon na bais pakuling na. Napaonopon jorngang. Ia na jorngangon say holan hata baraksi do hata nion. Maoldo begion hata na dinggan sian halak na jorngangon mamuka sian hari Senin tu hari Sabtu. Hari Minggu macohok ma hajorngangon na dang alana tu gereja ibana alai alana modom do sadari. Ra nipi naipe tong do jorngang. Napapituhon jeng-jeng. Om mahala na saya lomo rohana manggorgori rohani donganna. Saya manjukiti ma hatani ih. Dida rupani mamulus motor nibus pardolok sanggul. Dakuboto manangadong iso pardolok sanggul. Donon ni may salakkoda. Dia karapok pe saya songonidoy mamikasi persalisian. Molodung muruk donganna macelas marohanion. Adi eto nga marhasil ibana. Om mahala na jeng-jeng. Habunak kadongan sada jepe sian napituon masa di tonga-tonga ni jabu punguan manang huria nunga maceborat pakorhoni. Kola sada jepe. Lama si pitu-pitui molo marpungu di tonga-tonga di jabu manang tonga-tonga ni huria. Roma jena pawaluhon. Ahamai jea. Alani rikok do dihita di huria manang di tonga-tonga ni keluarga adong je napasiahon. Isai mai Yesus. Ikonido asa ro dihita habisuhon nasiang gijang. Habisuhon nasian surgoi. Dao masyak kita pangalaho si pitu jeon. Asa takas hita mangulu di bagasan habisuhon nasihat tuhatta. Yang kedua, gabe si buat dame mahita. Naking hubege pungwakor por Lydia do tahe? Lydia. Temana mardame dauma persalisian. Turpuk tape sadarion madok gabe si buat dame mahamu. Anggo dihita halak Batak memang tarmaoldo mangula honon.
Menurut penelitian seorang ahli, kemarahan orang Batak ibarat gunung meletus yang sangat sulit untuk diredakan. Jika nunga sapala meletus, jadi unak sangat meletus anggo kemarahan ni Batak kena. Hira gunung sinabungi mai. Dampak ni hamuruhon ni halak Batak pe margajang do. Olo do satu marnini marnono. Dang masih pakulingan doho alonai. Saya tadok musedo uju martokar hita padomu di tanorara hita dah. Ai toroddo padomu di tanorara. Oddo molo nunga masa persalisian di hita halak Batak. Alai dia ayat 10 saro dia 10 madok. Alai anggo habisuhon nasia gijangi sadok nabotor doi. Olo mardame labok pangoloi gok asiniroha dohok parbue hadengganon. Dao sian hagangguon nak pangatsion. Alai di bagasa dame do disaburhon parbue hati goran diakka na mangulahod damei. Jadi dang bisuk do pehita molosoboi do pehita mardame dohok natorasta. Dohot ha anggitta dongatta sabanjar suak soni nang dongatta sahuria. Dang habisuhod dope nadong dihita. Dang bisuk dope hita molo maol dope hita madok hata selamat tuhala nasai tahasogohon ala naik pangkat manang jabatan di bana. Odo hosom dohot late. Dang marbisuk dope hita molo gabe manopo sahita ala malum parsahiton ni dongatta na tahasogohoni. Olo do malum siadui HP gabi hita marsahit ala sugoro hatta. Boy dope hita majalo hagaleon ni natorasta na naung loja pagudang-gudak ko kita siya na met sahat tu na marhasil hita nuaing. Labok mahatat tatuakan natorasta na naung moru parbinigian na naung moru parnidan nasida. Sotu koras hata tatu tu nasida. Molo pe dakkatok be nasida mardalan. Jala mura-mura nasida mardaddi. So tunggabe koras hatatta tuakka na tua-tua tai. Tuakka na toras tai. Sabar do nasida. Pagudang-gudak ko kita uju met-met hita. Jala diajar-ajari do hita. Nakpe maul do pe atu satta. Uju gelek kita. Labok mahata dohok pikirata marado popadita dohok parhaladotta. Songoni labok mahata ni parhalado pagulan ni huria turwas tanah burjon. Ayak karuas na burjo do hamu berengon sa gijangon. Hiraswadong do berengon rimas late teal hosom sianon. Seruas na burjo do. Unak saya pitor tasuraton akahagalion na masa di huriai di keluargata. Di Facebook manang di Instagram songoni. Sonari godang do ruas manang godang do halak Kristen martangiang di Facebook. Di suraton tangiang na, di suraton hagalion ni keluarga na, di suraton hagalion ni huriai. Daktad dani habisuhon ni hamunak kadongan. Molo hahurangan ni dongan tapapatar di hatoropan. Molo peadong akka persoalan di tiki nasalpu, naso apalaboy do pe tasalpuhon. Naso apalaboy dope maluas yak kita. Gabe jolma parasini roha mahita. Kalau ada perselisihan, kalau ada konflik, kalau ada kemelut yang belum tuntas sampai saat ini. Firman Tuhan pada saat ini mengatakan, jadilah orang-orang yang murah hati. Jadilah orang-orang yang berbelas kasihan. Jadilah orang-orang yang tidak selalu mengingat-ingat kelemahan, yang tidak selalu mengingat-ingat kesalahan masa lalu, tapi seperti Kristus yang melupakan, seperti Kristus yang harus berdosa untuk menebus kita orang berdosa. Taulah hommai, odo tadani habisuhon hamuna akadongan. Morsongoni ahama nanaing bahenotta, mardame mardenggan mahita. Marsaor mahita dohot debata na digijangi di bagasa tangiang dohot hatana. Sada Yohanes 4 ayat 8 madok ay haholongod do debata. Tuhan adalah kasih. Maol do hita bata kramar dame. Molonunga masa persalisian.
Maoldo hita bata patalu roha. Ala anak doh boru ni raja do hita sudi. Akan na hebat do hita sudi. Akan na jago do hita sudi. Hape Roma Jesus bardokon paserep rohan. Patalu roham. Maoldo dia tu siya puktay na jolo. Bah, patalu aku rohaku tu opuk siya duan. Ayah, hau raja ko ni. Audo na jago ison. Tarsongoni do hita. Alai didok ay haholongot do debata. Diajari debata do hita makka holongi dang holat dongatta alai dohok musutta. Jika musuhmu meminta engkau berjalan 1 kilometer, berjalanlah 2 kilometer. Ninna. Berikan pipi kirimu jika ditampar pipi kananmu. Ay daktar jalo halak batakon. Alai om mana tersurat di Bibelon. Mate terpajal do Kristusidi hau pinar silang. Dang alani dosana, alai alani dosatta. Tauji madirita hamu nakadongan, manang nauk tutudo nunga taulahon habisuhon nasya gijangi. Dung martangiak kita gabe damedo rohatta laho majalang jolma namar sogoni rohatu hita tauji majolo. Una holan asal martangiak kita. Kita jangan hanya asal berdoa, tapi buktikan setelah kita berdoa apakah kita mampu memberi tangan kita kepada orang yang kita benci. Itu tanda orang yang berdoa. Dung di jahahamu bibeli ganupari yakin doa manjaha bibel dohamu ganupari son. Olo dohamu mangulahon songonani dok niagedda di ulaun nabadiai. Olo doho manggotapon sian roham late ni roha dohot hosom ni roha. Akup ni olo doho mardenggan doho halak na mangarsahiho jala olo doho manesa dosa ni dongammu. Songona pinangido ni roham sesao ni debata sude dosam. Molo songoni roham dokma olo. Jala hutabai songona ni dok ni 10 pati. Alai unang margabus, unang holat tabu hita mandok olo, alai taulahom. Saya mengingat perkataan Santo Assisi, seorang biarawan dan pendiri Ordo Franciscus yang hidup di abad ke-12. Doanya sangat terkenal dengan nama doa damai Santo Franciscus. Songonoma tersurat di si. Tuhan, jadikanlah aku pembawa damai. Bila terjadi kebencian, jadikanlah aku pembawa cinta kasih. Bila terjadi penghinaan, jadikanlah aku pembawa pengampunan. Bila terjadi perselisihan, jadikanlah aku pembawa kerukunan. Bila terjadi kebimbangan, jadikanlah aku pembawa kepastian. Bila terjadi kesesatan, jadikanlah aku pembawa kebenaran. Bila terjadi kecemasan, jadikanlah aku pembawa harapan. Bila terjadi kesedihan, jadikanlah aku sumber kegembiraan. Bila terjadi kegelapan, jadikanlah aku pembawa terang. Marbisuk mahamuak kadongan. Amen. Martangyak kita. Mauliate ale Tuhan, di paingot todo hami marhite hatam di bagasan sadarion, asa marbisuk kami, asa marroha na denggak kami, labok, labas marroha, jalagabe si buat dame hami. Pargogoy ruas ni huriam ale Tuhan, asa gabe anak kom musude ruas ni huriam, nagabe jolma si buat dame, unang si buan partok karon. Unak si buat parsalisiak kami ali Tuhan di ngulu nami. Ali Tuhan di bagasan tikion hubuak kami sude pakkubasion ana yang dipamasa huriam di bagasan mingguon. Pakkubasion mulai sian danak saha tu na magudang saha tu na tua-tua. Sayang giat sude pakkubasion di tonga-tonga ni huriam ali Tuhan. Mabuat pasu-pasu, mabuat las ni roha, mabuang gogo tu sude ruas ni huriam. Ali Tuhan, hubuak kami do ruas ni huriam, natongon di bagasan parsahiton. Si tua Dr. Andes Manihuruk, Padita Wikasiahaan, Florence Silitonga, Emmanuel Silitonga, DJ Situmorang,
Nyonya Simanjuntak Veronica boru manulang, Ebenido mula hamonangan tabunan, Nyonya Elvina Ginting boru tambunan, Togap Hutapea, Situa Dokterandus mula tua Pardede, Nyonya M. Pardede Kartini boru naiborhu, Sahat na 70, Nyonya Tabunan boru Simanjuntak, Situa Insinyur M. Hasi Hombing, Situa Iwan BM Tapubolon, Tony Nahal Hutapea, Edward Simbolon, Sahat Maruli Hutahayan, Ridwan Irianto Situmorang, Nyonya Butar-Butar Saur Mas Delina boru Sirait. Manang di dia penasida le Tuhan di parsahiton nasida, jama pamatang nasida, pargogoi haporsyaon nasida, jala pahisar nasida le Tuhan, asaboi mulak muse nasida, marsaor dohot tami, di tonga-tongan ni huria, di tonga-tongan ni keluarga, nang di ulaon nasida. Ale Tuhan, luwa kami tong akar ruas na baru, say homa na mga lehon las ni roha, di ruas nami na baruon, asa gabi ruas na aktif na sida le Tuhan, ruas na mangulu, jalalas roha na sida le Tuhan, rap makobasi, rap marlas ni roha, di tonga-tonga ni huriam, di HKBP Kebayoran Lamaon. Mauliate ma aliamang pardenggang basa, nang dinalaho makkalason ulang tahun 57 tahun, huriam di bulan Agustus 2022 on, saha tutangamu mali Tuhan sude pangaradeon, asalas rohanami ali Tuhan makkalason ulang tahun nih, asa boy huidahami ali Tuhan, asi dohot holong ni roham, nanong madongani huriam nasay laon. Nang didongan namin na marulak taon ali Tuhan, doho di ulang tahun pernikahan, say homa na mga lehon las ni roha, pasu-pasu tu na sida ganup marsada-sada, asa hipas na sida, gajang umur na sida, jala gabi pasu-pasu na sida di tonga-tonga ni keluarga nang di tonga-tonga ni huriam. Sahat tu homa ali Tuhan daging doho tod dinami, di bagasan goar ni Tuhan nami Yesus Kristus martangyak kami. Amen. Urian itu hatta maredde hita sian bukwede nomor 485 ayat sada rodi udukna laus tapasa ma pelian sada A sada B doho tu kantor pusat. Pangiring
Tatangyak ko mapiliata. Ali di bata manami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, dohot na sa ulibasan na mauliutus. Hupa sa tami masian na nilehomi tuhami pelian nami tuho. Say jalong may gabi huwap na hutsus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasyak kami pelianon, pati bulhon harajaom muli tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim, asalam hutad dahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami maddok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaommu, say saup malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami songop panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami, unak kami to gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Hurian itu hatta mula mahamu di bagasad dame, jalo hamuma pasu-pasu sia Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata mabohina tuho jala sima rohana bidaho. Di dopakkon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaorhon madamena tutoddim. Amen. Pinasakma selamat hari Minggu, tuhita saluhukna namar pungu di bagas garejaon, suaksongoni nang akar ruas ni huria namad dohoti kebaktianon secara live streaming. Tuhatta mamasu-masu, selamat hari Minggu, moliate ma di kebersamata, horas ma dihita saluhukna.